Hei, Olli on siin. Ja nagu sa eelmisest videost teada said, siis ma ostsin omale sihukese vana Volvo 740, 2.3 Benz 85 kilovatti, 5 manu õige vedu. Ja nüüd vaatame üle, kuna ma ostsin ta selles suhtes õhtul hilja või päeval, selles suhtes ma olen päevavalguses seda autot näinud, aga ma ei ole veel kõike uurinud, mis siin peidus on, siis ma mõtlesin, et äkki on tore idee, et tule kaasa, vaatame koos, mis kõik nupud siin teevad, nii vähe kui need on, ja mis vana omanik autosse jättis. Nüüd mingisuguseid asju ma olen juba näppinud, nii et vaatame kõigepealt siit juhi koha pealt üle asju, mida ma tean. Jätkuvalt on ülilahe see ukselink, mis seestpoolt siit lahti teeb. Aken, meil seda rullikut siin otsas ei ole, aga aken käib meil ilusti üles alla. Siia uksesahtlisse ei jäetud mulle mitte kui midagi. Nüüd roolil on meil 2 nuppu siin, et me saame lasta signaali. Meil on suunatulekangid, edasilükkamist ei ole, Volvo puhul on, see on kaugtulede näitaja. Siin kohas on siis hädaohbi nupp. Mis on näinud paremaid aegu. Meil on tagumise õudutule nupp, meil on eesmistulede nupp, küll aga seal ees ei ole õudutulesid. Meil on vana hea tuledelüliti, kojameeste kang, selline spidoblokk, meil on kütuseseir, mis ei tööta, kell, mis on isegi vist õige, spido, mis odomeetrit näiteks ei loe, meil on tahomeeter ja meil on temperatuuri näidik. Ja siin all on igasugused ohutuled juhul, kui peaks midagi valesti minema. Tüütelukk, tagaklaasi soojendus ja see oli täitsa uus asi minu jaoks. Ja vana omanik ütles, et see peaks siis olema sise- ja välistemperatuuri näidik, aga et sellel patakad on tühjad. Et sellel Volvol ei ole temperatuuri andoreid ja siis keegi on siia tagantjärgi lisanud. Nüüd meil on olemas siis ventika kontroll, kuhu kohta siis ta suunab ja mis temperatuuri. Makk, pisikene asjade panipaik, sigareti süütaja ja siin sees on tuhatoos. Muidugi see paneel ei ole väga ilusti siin küljes, aga vana auto lasta olla. Meil on 5-käiguline manuaal, istmesoojad, mis ei tööta, käsipidurikang. Siin on meil olemas ka käetugi, vaatame, mis siin sees on. Mingisugune lapp, mingisugune marmorpall, käärid, väga tähtsad, mingi tükk kaabitsast, kinkekaart ja siin on ka pangakaart. Mingisugune jupp ja 10 lehtvõti ja mingi patsikumm ja muu sodi. Nii, siin all ei ole meil mingisugust peidukat. Lähme vaatame siis kõrvalistuja koha pealt. Nii, kindel aegas. Ahah, auto vana pass ja mingisugused paberid. Vaatame kohe siit üle. Nii, Volvo remondiarve, Soomuti klamber, Sumsi remont, tagurpidi käigu tulelüliti, relee 12 volti,
Luksepa töö, trehvi täisvahetus sõiduautol Blackwell, kabimaterjal ja kalender, 300 €, remondiarve, 30 november 2021, ehk siis põhimõtteliselt 2 aastat tagasi. Järgmine autoarve. Esimesed otsapuksid, alumised otsapuksid, alumised šarniirid, esimesed klaasipuhastid, aknapesuvedelik, esisilla rekull, Luksepa tööd ja abimaterjalid, kokku summas 260 ja 26 veebruar 2021. Klaasivahetus 155 €, 3. jaanuar 2019. 8. juuni 2021, katalüsaator, pidurisaduril jõukurite komplekt, täisremondikomplekt veel pidurisadulale, esipidurikettad, klotsid, esipidurivoolik, piduriõli, Luksepa tööd, abimaterjal, pudelivesi, 571 € ja 60 senti. 18. veebruar 2022, Geneka remont ja pingeregulaator, 56 €. 22.09.2023, kütusepumba relee, 25 €, käibekas otsa 30 €. mingi Wunderbaumi pakend. Vanilja. Stance is a lifestyle. Lõhnakuusk. Veel prügi. Mingisugune peegel. Parkimiskell. Veel prügi ja mingisugused töökindad. Suurus 11, lahmakad käed. Veel ühed töökindad. Natukene maalriteipi. Ohoh! Volvo 740 instructions book. Väga lahe. Auto kasutusjuhend. See on väärt lugeminena. Nii ja veel mingisugust, mis tundub rootsikeelne literatuur, aga kontrollbesiktikting. Tundub nagu mingisugune övriga noteringar i protokollet. En ateknik inom parentees under ta-ta-ta-ta-ta. Tundub, et see mingisugune kindlustuspaverid ja siuksed asjad. Ohoh, Eesti mingisugune vimpel, noh. Mingisugune, ma kujutan ette, et telefoni hoidja. Korda 2. Ja mingisugune siukene väga huvitav asi, mis tundub nagu oleks mutter, aga nagu ei ole ka. Ma ei tea. Ja ongi partakas tühine. Ja siin uksesahtlis ei ole ka mitte midagi kaasa antud. Kas see peegel siin üleval on? Ai, see on originaal. Parkimiskella don't mind if I do, ikka läheb vahel arva vaja. Ja raamatut ma võtan tuppa, arvet ma panen sinna vahele ja muu, mis on nagu sodi, selle ma viskan minema, mis tundub nagu võiks olla eelmisele omanikule tähtsad asjad. Ma helistan, küsin, kas ta tahab neid tagasi ja juhul kui, siis kuidas. Nii, mis siin tagapingis toimub? Seal on mingisugused veel mingid mutrid või? Varga omad, jah? Varga mutrid.
seal sees ei ole midagi huvitavat. Siin ei ole midagi. Ja saab puhastada autot lumest. Okei. Siin on mingi lüliti. See käibki niimoodi kuidagi või? Okei, huvitav. Siis ta käib välja. Huvitav, milleks see kasulik on? Ei tea. Ja siin ka mingisuguseid peidukaid ei ole. Nii, aga vaatame, mis siis pagassis peidus on. Nii, sudekad sain ma kaasa. Triangle. Mustrit nagu on. 2020 aasta omad. No siia mahuks küll mingi 2 asja ära või? Midagi paremat ei ole, üks 5-liitrine õlipotsik sinna pagassi. Lihtsalt nagu suurusest aru saada. Ahah. Krokodillid, häda 3-nurk. Mingi plastik, ojamehed, krokodillid. Vaatame pärast, mis siin sees on. Veel üks puksiirnöör. Mingi siukene must asi. Ja rohkemat seal nagu ei ole. Aga siin on mingid vanad varuosad. Ja ma oletan, et siin on ka mingi andur. Ohoh! Varuratas ja tule kustuti ka veel. Vaat kus laps. Ja tungraud isegi seal peidus. Lahe. Kummimatid ja pagassi kummimatt ja see asi siin. Siin on pagassil on isegi hooped seest lahti teha. Kinni. Back to the old school. 2 antenni. Kusjuures siin on nagu nii kaua see aftermarket makk sees, mida ma pean õppima tundma. Iga uue vana autoga on see, et pead jälle õppima mingit X-makki kasutama, eks ju. Aga see on niivõrd kõva, ma oletan, et ühe nende antenni pärast, et see võttis mul Tallinnast Rock FM sageduse põhimõtteliselt Mäo ristist edasi ja peaaegu koju välja, no. Nii et väga kõva. Tavaliselt isegi mõned uued autod ei võta nii kaugele, no. Endast pülfri bensiin. Ma ei tea, mina olen nagu rahul. Eks siin uut ja põnevat õppimist ole. Ja kui sul on mingisugune
hüva idee või nipp, et mis siin veel peidus võiks olla või mida ma teha saan siin, mida teistes autodes ei saa või midagi, eks sa anna kommentaariumis teada ja kui sulle meeldis see video, sa võid kindlasti sellele like'i visata ja kui sa seda juba teinud ei ole, siis kindlasti subscribe mu kanalile, nii saad sa teada, mis sellest Volvost edasi saab ja mõne minu teise autoga ka, kui sul on Volvo ei huvita, aga mõni muu auto huvitab.